hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan caan zong Pathian nih damnak a kan pek i Vaurawng team le hika Vokok i kan ralbawi Alian mizapi nan hmaika kan rak ṭhu. Caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah damnak a kan petu Pathian a hmasa bik ah amin ka thangṭhat. Tuzan kan program caan keimah nih thlacamnak in ka van ap lai i cu hnu cun kan caan kan hon thok colh lai. Thla kan cam lai. Vancung khuami kan biakmi Pathian a zungzal na min thangṭhat si ko seh. Damnak ṭhawnnak na kan pek i Vaurawng ṭim hna zong kan miphun dothlennak caah nihin ni tiang kan ti khawh tawk te Bawipa nangmah nih thazaang na kan chuahter khawh i thluachuahnak na kan pek i kan mipi hna hmangin kan miphun dothlennak ah rian khawh ṭuan khawhnak caanṭha na kan pek i tampi rian na kan ṭuanter caah kan i lawm in na min kan in thangṭhat. Atu bantukin kan tuahsermi vialte le tuzaan zongah hi bantukin miphun dothlennak kong he pehtlai in tlang kan au lai tikah kan palh sualmi a um si ahcun Bawipa kan ngaithiam. Kan duhnak cu kan miphun dothlennak hi a rang kho chung kan tei khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak kan herh. Tuzaan a rak ngaitu le a zohtu hna zong nih miphun le ram dothlennak caah thazaang der loin thazaang ṭhawnnak an hmuh khawh chin lengmang nakhnga ding caah kan bia le kan hla kan i ruahmi hna hi nang nih thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan caan nangmah kut chungah a um. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Siahcun voidang bang tuzaan ah mizapi Vaurawng team nih kan in donnak hna hna bia kan hman tawnmi nai hrawng caan saupi ka ṭhut khawh lo caah ka van hman hmasa lai i Vaurawng phei hi share nan kan tuahpiak tikah mi tampi nih bia ṭha ṭha an ngai khawh i kan miphun dothlennak caah hlawknak a um caah Vaurawng phei share a rak kan tuahpiaktu nan cung kan i lawm i tuzaan zongah tuahpiak ṭhan dingin ka van in nawl hna. Atu bantukin miphun dothlennak caah vaurawng team hna nih kan ti khawh tawk. Vaurawng team a dirhkamhtu mizapi hna le Khrihfabu tampi hna he hmunkhat rian kan ṭuannak ah raldohnak ah hliam a tuarmi kan ralkap nihin ni tiangah minung zareng lo tiang zohkhenh in ṭha tein kan i thlopbul. Atu lio te hrimhrim hmanh ah hin Aizawl i CRCM kan ti lengmangmi Vaurawng nih mizaw zohkhenhnak caah kan hmanmi kan center ah khin mizaw lawng hmanh 25 an um. Umpitu he cun minung 30 in 40 lakkar khuasan si. Cucu thlafa tein khati khan ei le din le i zohkhenhnak kha hman a si. Khrihfabu tampi nih thlacamnak in chawva peknak in nan rak kan ṭuanpi i nan cungah kan i lawm hringhran. Vaurawng kan rianṭuannak ah a rak kan ṭuanpitu mizapi nan cungah kan i lawm tuk. Kan dihlak in hmunkhat te ah thazaang der loin hmailei zongah ṭuan chin lengmang ko hna usih ti kha biahram ah van domh ta ka duh i nihin ni tiang thazaang a kan petu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Tuzaan i kan rak sawmmi hi Vakok Alian, Vakok PDF Vakok Battalion i hruaitu bik Alian kha a si. Mi tampi nih nan rak theih cangmi kha a si. A biapi bik in tulio caan i Kalaymyo area hrawnghrang i ralkap cawlcangh ning le dirhmun le kan mipi hna ralkap cawlcangh ning dirhmun kha mizapi nih fiangfai deuh in kan theih khawh awk a ṭhami vial theih kan duh caah tuzaan hi amah kan rak sawmnak a si. I atu lio ah Khaikam Ze-sakhan siseh, cucun Kumai ah Khawlei ah siseh kahdohnak a um i cucu nihin ni tiangin Khaikam Ze-sakhan cu i kahdoh cuahmah cu a si. I khati khan Kalaymyo boruak kha a sosang. Tayakung hrawng, Chia-inn hrawnghrang, khika hrawnghrang vialte Kankaw le Kalaymyo lakkar dirhmun vialte boruak a sosang i kahdohnak le ral i doh cuahmah lio dirhmun si tikah zei bantuk dirhmun dah khi hrawnghrang i kan dirhmun a si ti kha update Kalaymyo ne a bikin Kalaymyo area hrawng i Tawngpaing lei Kalaymyo Tawngpaing lei i ralhrang cawlcangh ning le kan mipi ralkap cawlcangh ning tete update ka theih awk a ṭhami tete theih kha a biapi ngai ve mi si caah cucu tuzaan hi biaruahnak ah kan hon i sawmnak a si. Cu lo pin ah cun a dang tete zong nihin ni Chinram kan dothlennak ah kan dirhmun le kan sining le tulio kan dothlennak ah kan ralkap kan cawlcangh ning te zong hmuh ning le theihmi hngalhnak tete zong kha amah nih a siaherhmi tete zong kha a van kan cheuhbauh ṭhan te lai i tuzaan caan ah Alian Vaurawng ah na rak ṭhut khawh caah kan i lawm. Upatnak kan in pek. Nang hi Vaurawng nih hawikom bantuk ah kan in ruahmi kan nau pakhat na si. Kan in tlaihchan ngaingaimi pumpak in kan in tlaihchan ngaingaimi na si. Tuzaan ah hika hi mizapi hmai ah na rak ṭhu khawh caah hin kan i lawm. I hawi hlan te ah nan nu kha na darling kha dam ko lo ma kha tu kha zeidah nan dirhmun nan camp boruak hrawnghrang taksa lei zawtfahnak lei ah nan dam lio te si ko lo maw? Oh, si kan dam lio te si ko tu lio hi cu kan dam ko. Kan sa lei cu minung lei cu. Siseh kan i lawm cu ti si ahcun nangmah sinin bia kan van ngai hmasa colh lai i Taya kum hrawnghrang le khi atu lio hrawnghrang i i kahdohnak Khaikam khualei i kahdohnak hrawnghrang le Taya kum hrawnghrang i kahdohnak le atu lio i Tawngpaing lei i Kalaymyo Tawngpaing lei i ral sining mizapi nih kan theih awk a ṭhami le update tete tuah na kan duhmi tete nan cawlcanghnak mipi ralkap cawlcanghnak na theih khawh tawk nangmah nih na siaherhmi hawi hlan ah update van kan tuah hmasa ta law cu hnu ah cun kan siaherhmi halnak tete le a dang tete bia i ruahnak kha caan kan hon peh ṭhan lai i nangmah caan siseh. Si, ka lawm. Tu bantukin vauruang ah ṭhut kho dingin caan kan pektu vauruang upa pawl zapi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmasa bik ah si atu Kali ṭawngpai kan ti lai i Kali Khaikam siseh Khaikam hi CNA nih khan lo annih nih a hruai hna i Khaikam cu an rak doh ve. I kanmah nih kanmah pupawng siseh i Kali ṭawngpai phuan nih cun Kawlik tikatu kha kan rak doh ve. Tikah Lak cu kan lak kho lo. A chung tiang kan lut kho. Kan nih Kale tikatu lei kha cu a chung lei kan lut khawh nain kan lak khawh lo. Nain anmah nan CDM pawl le siangngakchia pawl cu zeimawzat cu kan chuahpi khawh hna. I mah kha anmah Sakasa pawl zong nih cun an lungtling lo ngai le thusit phunphai bantuk hin tampi kha an rak tuah ve. Tikah Kalaymyo kanmah Dakasa le Sakakha tase umnak hmun si. Kalaymyo hi a chitchia cianak hmun si tikah Kawlik hi chingchau hmuh tikatu hi chingchau hmuh a pekmi hi kanmah Kawlram ah hin Myanmar ram ah hin Luaikaw le Kalaymyo lawng si rih lai cu ti. Tikah an ṭih ngai, an ṭih ngai i tampi khi an i ralring le an lungtling lo ngai le an thinphang ngaimi kha si. I mah in khan atu hi si ke hmu sakasa sisin yi ke hmu ṭhan ah umnak hmun si le Yulia sen hi tamah pawl khi umnak hmun si tikah an herhnak hmun paoh ah khan i ralkap khi an thlah khawh an kan thlah hnawh i Kale area pat pat le khi ralkap nih cun a kan thlah hnawh ko a kan kulh ko le atu leshi a chi ni ahcun a bik ah media zong nih khan line cung an tar ko cang le i Thuma le Tayagung karlak ah khan kahdohnak khi kan nei. Anmah lei nih khan Tayagung thokcian hrawng kha lak hmai hmasat khi an duh lut hmasa khi an duh tikah mah in khan tlawmpal le von nor von nor i ti kha anmah biuha deuh kha a si kan theihmi ahcun mu. Asile kanmah lei zong nih pupawng sisin ya phuai zong nih mipi nih a kan pekmi thazaang kan pekmi thawng in le kuan le meithal he cun i kan hngah le a pawng te taya gung pawng te phak hnu lawng ah khan khi a lam hla pin kan kah lo kan bawh ko le an nai te phak hnu lawng ah kan thuat le ma kha ruak le thi he an kir than an lut kho lo tikah a dang cu tampi kan chim ti le lo le ma kha cu ruak le thi he cun ruak zong kan ngah anmah kuan le zian bum bum pawl zong kan ngah i mah ti khan kanmah Chin kha si le i atu kali Thuma le Thuma le Tayagung karlak cu mah kha phuai khat si lai kanmah pupong sisin ti mah kho in Cianta lei i Makui dai Hantauri pawng i Cianta le Hmandaw karlak zongah khin mah kha sakasa uico pawl an umnak kha a si le mah kan khan an van nor le kapani tiang kha an phan khawh. An phan khawh tikah mah zong kha drone he zei he minung inn ah he hika lei zong kha um si. I kan i man bak lo. I ral lawng te bak si ko. Kanmah kali ka paw i kali tang pa hi cu. Myauk pai zong kha cu ṭhiamṭhiam kha an si ko. I myauk pai cu a bik in kanmah hmun si lo le. Tang pai hi cu khi ja hnyat ni le kan ti lai cu ti. An ti tikah kan si vang taktak nan Pathian thawngin tuni tiang cu kan kham khawh rih. Kuan zong mipi a kan pek thawngin kan kham khawh rih ko. I kan kham rih ko lai. Kan kham rih ko lai. Uh, annih zong cu byuha maha byuha pungsan in khan an kalmi atu nai chim bantuk saka kha ta se umnak hmun sisin yi ke hmu umnak hmun si tikah an du du in khan ralkap kha an thlah hna pyu saw thi kha i an hmang hna i a cunglei vanlawng zong in khan an rak thlah hna. Kalaymyo cu an lak lai cu an thin an phang ngai le makha kan dirhmun a si i kan tei ral cu zeitindah kan tei khawh lai ti kha kan i zuam. Kupong sisin i a phuah zong cu kan lung kan i rual ngai. Tlawmpal zong ah meeting kan tuah ṭhan lai le mah kha zeitindah mah nakin khan thi yauh ding in kan doh khawh lai ti kha kanmah i kali ṭawngphai dirhmun cu si. Si ka lawm ka pu. A lian kan i lawm. Kha vial update na van kan tuah khawhmi cungah kan i lawm taktak. I biahalnak le a dang tete herhmi tete tu kha zalong tein bia kan i ruah lai i um, Si hawi hlan deuh te ah Pu Thawng le Pu Van kha nan siaherhmi tete Kale ka baw hrawng Kale ka baw kan ti tik an nih hi Tawng Kale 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 area ah hin Tawngpain le Hmiopain an ummi Hmiopain hi Khampat lei an si. Tawngpain hi atu i Taya kung lei cia inn lei vialte kan ko lei kha an si. Hi Hmiopain hi Tamu lei khan si tikah an i cheu an i cheu tikah e annih pawl hi Tawngpain lei an si tikah ral an Kalaymyo bak khi an i cheu Kalaymyo bak khi an i cheu i Ṭawngpain lei zong ah ralkap bu tam taktak an um Hmyohpain lei zong ah tam taktak an um le takhan an i cheu mi kha si le hi ka lei Ṭawngpain lei kong hi an nih hi an theih deuh Hmyohpain lei kha cu an va thei deuh lo hi a tlangpi in Ṭawngpain he Hmyohpain he KIA ralbawi nih biuha kha cu hruaimi kha an si i a peh veve mi kha an si kha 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 bantuk te khan nan siaherhnak zawn tete um si ahcun halnak tete kha van tuah law Kalaymyo chene zong siseh. Kha keimah seh aw khoi hlan ah khaikam khaw lei kha a chung ah zeimawzat cu nan va lut kho i nan tei khawh hna lonak hi ralkap thazaang maw an van i chap tuk. Mah khakha zeiruang bik ah dah a si cun uh, khaikam khawlei i khati i a rami pawl kha cu ralkap thazaang van a chap tikah khan Kalaymyo Tayin chung i a ummi kha an si deuh maw? Cun Kiki Tawngpan lei i Hantauri lei a rami pawl hi Magway lei in Kalaymyo bawm ding i an van thlahmi hna a si maw timi kha a van buaithlak maw ka biahalnak ah makhate kha. Si si ka pu makha Kali Kawli hi tunai chim bantukin Kali Kawli le Khaikam hi cu a tlawmpal te khi a va zem lo. I yes khan hi a dang deuh te ah khan a va um ko. Le Khawlik chung zong ah khan an ralkap khi an chiah tikah Khawlik chingchauh hmuh a pe khotu hi Kalaymyo le Luai hi Kalaymyo le Luaikaw lawng kha a si rih. A tikah an thinphang tuk an thinphang tuk i i kannih zeiruang ah dah kan tei khawh lo kan ti ahcun sikku an ra. Sikku ke tan chek ka po motor khi an ra. Mah hi kan kham ko. UG pawl zong nih khan nyuh chung in khan an kham. An kham naten an kham khawh lo. An kham khawh lo. Ral timi cu ti awk ṭha lo cu ti. I kan kham khawh lo hnu ahcun kham khawh lo cu a si ko cang i an van luh hnawh tikah Myanmar sa ṭhan ah cunglei bak in khan an rak ka thuahmah le kanmah nau kan nau le pawl nih cun tat kunpi ah khan von luh ding kha a si le tanchika motor nih la von ra hoi tikah ah si ahcun kan atu cu kan nauh suh rih ko lai tu kan lak khawh lo zongah planning pakhat kan suai ṭhan lai le kan ti le him tein kan rak soh kho i a chung i nan CDM pawl le siangngakchia pawl an tam tuk ve tikah cun ti awk ṭha lo i zahnih za le ti hrawng kha si a si tikah ti awk ṭha lo i motor bak in kan phurh hna i tikah mah pawl mah pawl si mah pawl hi anmah kanmah nih khan kan van hlawmnak ca khan hi kan har ngaimi kha a si ve. Tikah Kalaymyo hi cu e a fawi bak lo fawi bak lo mi dirhmun kha zei ruangah dah a fawi lo timi cu atu nai i e ralkap pawl hi Magui tai maw an van thlahmi si khika in maw an van thlahmi si ti te hna kha na ka halmi cungah khan Sagaing dai Kalaymyo Kalaymyo hi a nau myauk tain sit thana chuk nama kha timi a tang ah khan a ummi si. Nama kha hi Mungyu ah khan a chichahmi si. Mungyu ah a chichahmi si. Nama kha i a ṭuanvo khi cu Sagaing le Magui le Chin kha si cu mu. Bumhu chuk kha tan thaih si. Nama kha kha a ummi nama kha tang in a ummi si. Nama kha tang ah khan sa kha kha tase le dak a sa a um. Sa kha kha tase zong Kalaymyo a um cu mu. Kalaymyo a chicha si. Ani cu Nemi lung chung i le Pema tai kha i te hna ke le tamma te hna ke ani a kut ke mi si sa kha kha tase khi te lu a yin lu a te lu shi pyong sanit kha an nei. Mah hi Kalaymyo ummi si buainak cu mu. Kalaymyo ummi si aa nai tuk. Kali Kawlik he cun main ku main long vai cu mu. Aa nai tuk lampi nih ṭha tuk cu mu. Tamah pawl le Yulia tat pawl kha pema tai kha i zong siseh tamah pawl Yulia sanit pawl zong siseh sakha kha ta se nih khan a thing chu ti sakha kha ta se timi cu sisin yi ke yi thana chu mah tikah a poi ngai. Mah chungah khan dakasa um rih. Data kut kei set time thana chuk set thana chuk timi kha um rih. Dakasa cu Dakasa zong Kalaymyo a um. Dakasa Myanmar ram ah paruk lawng um cu mu. Dakasa umnak hmun cu Sittwe pawl, Sittwe a um lai, Laukkai le Pi, Luaikaw, Tilnin, mah khan Kalaymyo, Kalaymyo khan um lai. Tikah Dakasa umnak hmun i Kalaymyo aa telmi kha a pawi hai. Kannih ca khin Dakasa Kali Dakasa tan zin u um bu mu chu. Ne amah nih khan rak thing chuk Dakasa nih khan tampi Dakasa a rian cu nama kha e tuan khawh lomi nesa iya pawl khi nesa iya tu tamu tamu siseh atu ri ṭio pawl siseh nesa iya pawl khi anmah Dakasa nih khan nama kha a tuan dingmi pawl kha a rak kut ke dih a rak cicet dih hna hmun kha si poinak cu mah ah khan Dakasa tang ah khan i tayin pawl um rih Kalaymyo chungah khan Khalaya chilin tayin tina khi um rih cu mu Khalaya shikhuin khalaya shiku hni hni shi hni chau shi Falam tiang tiang hman aa tel rih Hakha cu Byu Ha kung Byu Ha chi cha si Hakha cu tayin pakhat long um Falam zong ah hni chau shi tayin pakhat long um cu mu Falam hi ni ni chau ku ti Thantlang Thantlang he tikah cun Kalaymyo chungah cun Khalaya Chilin Tayim han pali pathum um cu mu. Ma khan anmah nama kha tang i yung pawl, thana pawl le nama kha tang i ummi tayin pawl zong cu a um rih cu. A zatin ah tayin pariat hrawng um lai Kalaymyo chungah han. Tayin pakhat lo pariat um cu mu. Atu tiang ah kan Lairam ah Atu tiang ah kan Lairam ah tayin kan lakmi hi AA lawng nih a kan lakpiak ti kha ka theih. AA nih Khalaya Nishiku kha an lak. An lak tikah Palewa kha an lak cu mu. Palewa kha an lak tam taktak meithal pawl zong line cungah kan hmu ko lai. Tayin pakhat lak ahcun mah tiangtiang kha fim ting dih kha si. A tampi kan ngah. A tam khawh chung ning hi mu tam ko. Tikah mah a tampi kan ngah ding cu a yin hi tampi. Minung thazaang tampi le hriamnam tampi kan hau ko tinak khi a lang tuk. Sasawn cu tei ding kha a ṭha bak lo. E zong zeitluk in dah an ṭhong an ṭhong tuk ko, uar um tuk ko mu. Kan Lairam hi kan tha der tinak kha si lo. Kan i zuam rih, kan i zuam rih hau, kan i zuam rih ko lai cu ti. Hi Hakha zong cu biuha chichap pakhat lawng um le Falam zong Falam zong Ngeichau um. Tikah kan dohmi hi Lairam zong ah kan dohmi hi Kali Kabaw zong kan dohmi hi Tayin si rih lo. Shih sakhan kung lo tuannak tete maw git van hngahnak tete maw a var hrawng maw kan kan theih awk te te a var hrawng ka cu Theih piu yi pawl hei te ko a tlang pen. A theih piu yi sai piu yi pawl e kan van e kanmah nih kan va dohmi a si ko cu mu mi va dohmi kha ka chimmi si lo. Mah man cu a har tuk cilit remlo ye sakhan pawl khi kan va doh zeitluk in dah a har zeitluk in dah kuan a dih zeitluk in dah kan thluak a ba kan thadang a ba mah hi tayin a si rih lo pakhan man tayin si rih lo e phundang ah remlo kha ti cu van chia rol te khampat lei kha ti cu mah hman cu tampi kan ngah lo cu mu tampi kan ngah lo atikah tayin pakhat lak ding cu zeitluk in dah a har mah ca kali kolik kan doh tikah kan lak kho lomi khi mawchat awk khi a ṭha bak lo a rang tuk saka kha ta se dong nih ke ma ho ma lo a chi shi de si si Tu tok an thlah khomi si. Hi an thinphang tuk. Dakasa khi kan lak khawh si cun kan lak khawh lai khi an thinphang tukmi a si. Kan zoh vyuha kan zoh tikah mu vyuha kan zoh tikah a fawi lo anmah ca khin. Tikah Dakasa cu an thlah bak lai lo. Mah caah khan Mahabyuha tangah ummi an si. Kalaymyo hi Mahabyuha ti tikah Dakasa nih Sakakha Namakha tangin khan ṭha tein a rak kut ken hna. Hakha i byuha byuha achicha byuha kan ti lai cu mu. Maha byuha byuha achicha tat cu Hakha Khanti Matupi ah um cu Namakha tangah. Hakha Khanti Matupi ah um lai. Mah in khan kan nih puainak cu Fawi tein cun tei khawh ding cu a si lo. Mah caah zeidah tei ding ah zeitik tiang, zeitiang dah kan i zuam a hau lai? Zeitluk dah kan i chap a hau lai i phaisa tangka siseh, byuha lei siseh, zei paoh te kha kan i zuam rih hau ko. Anmah nih maha byuha an hmang si ahcun kanmah lei zong nih maha byuha kan kan hmang kan hmang ding si. Mahabyuha veve lo cun tei ding khi a awl bak lo. E a va sakhan te khi kan va kah lai ti khi ke a ti awk tha lo. Kan i e, ruat khi kan i chuah sual men lai. E atu nai lauva sakhan pawl te hna te kanmah nyok si zong kan va ting ko cu yan jong zong mah ting bantuk in kan i ruah sual ahcun a poi ngai lai. Aa aa lo bak lai aa lo bak lo mu aa lo bak lai lo mah ca kha i timtuah cu sual kan sual lo timtuah cu sual si lo i fakpin khan kan i ruah hau mah ca khan Mahabyuha an hmang tikah kanmah lei zong nih Mahabyuha kan hmangmi cu Kale Kabaw Kale area chungah ralkap khi an chap dih cu atu hi an thinphang ngai le an rak chiah dih vanlawng zong an rak chiah a tam taktak an rak chiah ko a tam len ko hna mah tikah Kalaymyo a bur dih cang cu mah ah khan zei sakhan le zei myo dah kan ting lai ti kha nan nan zoh ko lai te atu hi Lai cu dong ah um ko le kani hi an ting cuahmah cang yes khan lak khawh le a dang an ting rih lai. Kani hi cu nyuh hme te ti dong ah cun sual lo ani ting fawinak. A fawinak in khan an rak ting te ko lai. Kalaymyo hi kan ting lai lo tinak si lo cu mu. Kalaymyo hi kan ting lai lo tinak si lo. Mahabyuha in kal hau. Tikah KIA pawl nih kan Mahabyuha in khan an rak kan hruai ko. Mahabyuha in kal lo ahcun ti awk ṭha lo. Tayin pawl ting lak ting cu a ti awk bak khi a ṭha lo timi kha ka chim khawhmi si. Le atu hi Nyinaung Mahamit Tungphaw hi an dai hoi cang cu mu. Kumina ning chan i an tuah le Taluk he Taluk ram ah kan kap ti lo tinak zong cu a pawi ngai. Mahabyuha chungah khin pakhat a zor ve cu mu. Kanmah ca khin kan sungh ngaingai. Pathian nih a kan bawmh ko lai i ti awk ṭha kan i zuam rih ko lai. Si ka lawm ka pu. Ah. Mah vial khan kan sei si lo. Ve ah ingsa har tuk mi na kan pek chin lo. Pu Thawng na si her mi van ve nek. Nang he a tuai cung nei ve mi na si tikah ralkap lei tampi hal ding nei maw? Vei ah ralkap sining hoi in ka van hal ko la aw. Vei ah alian chim awk ṭha le ṭha lo cu ka thei lo. Le chim awk ṭha lomi ka cu na lanh tak ko la mu. Kan nih hi zei paoh chim kan hmang le te. Kan nih hi cu zei paoh kan chim. Vei zei ruang dah matin an tuah lo hei ti bantuk pawl tiang tiang tu kan chim lo le si. Le kan hal thluahmah tu cu kan rian si tiah kan ruah le kan hei na hal thluahmah kun hna i. Atu na van chimmi ah khan Kalaymyo cu nan nan rak awt hlan hrim khan a fawi la lo ti cu nan theih cia nan theih cia bakmi si cu mu nan rak theih cia bakmi si tu ralhrang pawl uico pawl zong cu an van a chep hoi cang va si kaw atu Kalaymyo a chung lu cu van chim lo in a kam lei i hmanh kha nan van nor kho rih lo ti si cu mu sullam cu ti a kam lei i pawl hmanh kha mu nan van nor kho rih lo tinak si. Kha kha atu lawlaw se nan van na din chung ti khawh van si ne tinak si lawlaw se nan van na din chung i mah kha zeitluk fang in dah a har le a fawinak ding zeitluk fang in nan i timhtuah ning kha cu chim hau lem lo eh khi zei kan ti la mu zeitluk fang hen dah kan i timhtuah si sian cun kan nawr khawh ko hnga hei ti bantuk khi nangmah vei ah vakok lei in lei hruaitu na dirhmun pakhat in mipi sinah theihter awk a ṭha in na ruahmi um mial maw? Khan tu khan van chim tuah ning law. Um se ka pu ka lawm. Makhat cu e kannih cu bia e media pawl zong nih a kan hal tawn leng. Tunai na chim bantuk khan caan caan ahcun halmi paoh hi kan chim ahcun dalan kan lawh sual lai mu. Mah caah khan tampi kha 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 le e atu nizan zong ahcun zei zei dah an ti cun ralzam pawl hi khoika lei ah dah an tli kan ti le ka thei lo ka ti. Kalimu hrawng ah maw an tli le ka thei lo ka ti ko. A chung lei tiang bak kha theih kha an duh an duh an duh cu mu. Kanmah le ni tampi kan khua kan mipi ca khan kan ruah piakmi kha si. A ralzamnak khoika an khoika an kal ti cu media tiang tiang cu kan chim hnga. Makha a si le. E si atu na chimmi khi Kalaymyo hi zei ruang ah dah kan tei khawh lo, kan tei rih lo ti ahcun atu nai chimmi kha a tling ko. Mahabyuha catca in khan umnak hmun a ṭhai. A si ruangah khan a herh ning paoh in khan ralkap kha an chap tikah kan tei deng te si ko. E anmah Shikin pawl te, Shikin pawl te khi Shikin tete um cu Myo hla va siseh a dangdang second zong ah siseh second zong kan lak cang ko cu mu kan pek ṭhan mi kha si in a lung in khan ra tikah kan pek ṭhan kan pek ṭhan mi kha si le second zong cu nan theih ko lai kan lak timi kha mah tikah kan lak deng ko myo hla pawl zong cu sikku khi rang tuk ti awk ṭha lo sikku an rang rih atu tiang ah hin sikku an rang tuk rih Mahabyuha kan hman kho rih lo. Hakha dong an rak kah lai. Thantlang dong siseh, Falam zong an rak kah lai. Chinpi nih. Nama kha tang i ummi Sakakha tase Nama kha tang i ummi Magui Sakai Chin kha mah pawl khin an rak kah lai. Mahabyuha in kan hman khawh cang bia cun KIA he siseh, CNA he siseh, chikset tampi in khan nikhat ah khan zarh khat ah maw a thla khat chung pi maw Mahabyuha hmang lawng ah khan yong pia kha kan kan tuah hau. Atu hi Kalaymyo hi van chim ahcun i media dong ah a um ko le yong pia bantukin a si rua tiin khan nan ruah kho ko. Yong pia si cu mu yong pia ting kho ngaingai dirhmun cu a si bak lo cu MOD lei siseh kakuai wunji lei zong nih khan an ruah bak lai lo ma ti cu atu atu ah ting ding te a hnu tikah cu kan ting te lai cu atu ting ding ahcun a ruah rih lai lo a foi lo thing kan lak khawh zong ah thing ding a foi rih lo mah kha a piat tein khan kan chim khawh mi kha a si. Mah ruangah kan nawr kho rih lomi kha a si ko. A khaikam zong cu kan vun lak lai le i thing ding cu a har bak ko lai. Ani lampi ṭha tuk sikku khi ṭha tuk rih. Makha thachiat ok khi a va chuah sual hnga maw ti khi nan khuasia khi tampi ka ruah ko ti na he. Nan kan mipi kan ralkap pawl thachiat ding si lo. Kan theih na buin kan doh mi si kan ram hram kan thok mi kha si cang e. Tawe makara o cho ni kan hram thok hram thok cang mi cu kan tei hrimhrim lai ti zumhnak hin kan kal rih ko kan kal ko. Mah ca khan mah tiang lawng kha ka chim khawh mi si ka pu. Ah, za diam za diam alen za ta khuavial ni chim khawh kha cu tam tuk za ka le mi phong kha cu na chim bangin miu ting timi hi a ting nak a ṭhing i har deuh ti si ralkap dirhmun ah mu le a ting nak a ṭhing hi zeitindah kan ṭhing la timi plan suai hi har deuh an ti ciomi si caah khan a ṭhingnak kha kan i suai hmasa lo cun a ting zong kha vai van van suai awk kha a ṭha rih lomi dirhmun phun khi a van si tawn i tu nangmah na van chimmi te kha ka van nolh ta duh. Pu Mawi ka lawm ma vel ka van si rih si lo. A lian kan i lawm tuk. Pu Mawi tlawmpal tein tlawmpal tein atu a lian i a van kan ruahmi ah khan keimah ka hmuh ning te ka tha chia nai sai lo. Atu na chim ning kha a fiang tuk. Uh, zeitin cun hme tlangbo i sakhan te a chiami he cun an i lawh la mu. Hi tluk i an thin le an lung bak. Ah, khi Kalaymyo sakhan cu ralhrang i an thin le lung umnak bak si cu a chah bak mi an cuap zong umnak an kal zong umnak cuap zong a um zong a um kal he lung he khati bak ah umnak kha si tikah ol te si kho lo mi si kha kha cu kan fiang a chim dan zong na kan thiam tuk e khata khan ngiar hmasa ko a hau ko ngiar i a donghnak ah hau ruang mang te ding ka si ko se kan i lawm tuk a chim zong na thiam tuk kan i lawm. Siseh, pakhat te alian ka van in hal duh ve mi cu atu Kalaymyo ne ti ko su law Hmyo paing kong cu kan hal lai lo Tawng paing kong lawng kan hal lai zeicah cun mah le hmunhma kong lo kha cu atu ah Tawng paing ah hin Kale area ah hin hriamtlai bu hi zeizat set hrawng dah a bu in a phoih in maw a minung kan hal lo fo a phoih in phoih zeizat bu zeizat dah nan um rengreng Ṭawngpa in ummi kha hmiohpa in zong an va um dih ko lai caah khan zei phoih zeizat khan an um cucun a tlangpi in kannih hika Chinmi Laimi nih a tlangpi in kan hon focus deuhmi le kan dirkamhmi hna hi KKG an si. Zeicah ti ahcun CDF KKG cu kanmah Lai hritlai le kanmah dirhmun ah khan kan hei ruah bikmi kha si cah khan cu hlan ah hetchet tiah kan dir kan hin ni tiang ah kan hon dirkamhmi hna kha si tikah khi a hriamtlai bu tampi an um tikah kha vial khi vialte PDF pawl le an dirhmun vialte khi vialte dirhmun vialte khi si tikah khin Kali A hnih hnu ahcun Kalaymyo laknak ca zong ah hin biatak tein ṭan kan hau lai caah zei bantuk phun in dah fund hna hi va kal te sehlaw zei bantuk phun in dah atu ah mahamei one comment ah one comment in nan kal dih maw cu one comment nan kal mi cu atu ah budget nan i hrawm kho maw ral nan doh ah cu budget nan i hrawm a si si ahcun cu bantuk budget zawn ahcun Kalaymyo laknak ding te hna cun ṭan kan hau lai caah kha bantuk zawn te hna khan mipi lei kap nih teh zei bantuk in dah kan in dirkamh hna kha hoh te lai timi a herhmi tete zong kha na sia herhmi kha rak kan chim law nan dirhmun i fiang in kan in thei hna lo group nan tam tuk caah maw. Kali ṭawngpai cu group cu kan tam lo. Kan tam lo ti ahcun zei group dah um lai si ahcun Kale PDF nih nga nih li nga chau um lai. Kale PDF ta in nih li nga chau um lai. Ma battalion pali. Oh, battalion pali. Ma khan tayin li hi sadi ta kut ke mu khayang tayin si. Si si si. Khayang tayin si ani cu linhit khayang api sung nga mi tayin si. Ma khan ani ge tayi bu um nak tayi bu an nei. Le ke an i kut ke i du an nei. Ma ni khan kali tong pai kan hruai. Kali tong pai kan hruai kali tong pai kan hruai ti duhnak ahcun e keimah cu saya pi si keimah cu ngan bik a du a pi ka si ti kha si lo. A zatan a kan khawm dil le vakok kan i tel. Pakapha kan i tel. RKDF kan i tel. Mah nih khan kan nih e vakok zong siseh RKDF zong siseh e Pakapha pawl zong siseh meeting kan tuah lengmang. Le KKG khi kan sawm le KKG hi muara policy aya kha kan nih cu kan tel kho rih lo an ti. Kan welcome ko. A duh caan paoh ah khan tel khawh ngah e kan chim ko. Natein khan an i ceih rih hau lai hau lai ti ani cu phundang va si seh law. Natein khan Pupong sisin yi a phuah tiin khan Kali ṭangpang Pupong sisin yi a phuah tiin khan pana Raldoh ding ca kuan le zian cawk ding ca khan committee kan tuah. Committee um felfai tein um cang. Mah khan Ukatha um, du ukatha um, mah pawl cu ka chim ti lo te. A tuin hu um. A tuin hi chungah khan keimah ka tel ve. A tuin hu chungah khan keimah ka tel ve. Mah khan ka phuai un pawl kan um. Phaisa zeitin kan kawl lai tiin khan kan rak kawl cuahmah. Khua pawl khi kan nih Kali ṭawngbai khua pawl, Kali ṭawngbai khua pakhat ah khin uman ah chong van si sela cu ingchi thong hnih hrawng um cu mu. Thuma zong thong hnih hrawng um cu kan tam ngai cu khua khi. Thong khua Hakha li pawl hman cu na than thai ko la le. Mah pawl hman cu Hakha li ingchi zan hnih hrawng si lai. Chong khua zaruk zanga leng si. E taya kung zaruk hrawng si. Ca in zaruk hrawng si. Taya kung zaruk cu tling lai lo. Zali zanga zanga hrawng si lai. Ti hrawng kha khua pawl kan nei. Mah pawl khua le saral ah khan um rih Kawl khua pawl tam taktak um rih ingchi thong thong in. Mah kha kan vah hna kan ke bak in kha ral kap kan mah ta yim hu pawl nih le committee wun pawl kan vah hna kan manh can te amu kan vah hna le kan chimh hna a kan herh tuk hi kan ti le mah committee ah khan muwara timi kha um kan nih muwara kan suai muwara chungah pakhat te ka chim khawhmi cu a le le mashi se yi timi kha muwara kan suai ti ngui ci yi ti a le le mashi se yi timi muwara kan chiahmi chungah khan kanmah kan phuah si khi a fel a fel cang kan ti lai cu ti mah phaisa bak khi le le um lo ting bakin kan tuah dih man kan hman lai ti zong ah cun zaten van zoh e dasik he lemhan he ama kha cu cawk a phu ti a ṭan ti lawng ah khan kan cawk le kan cawk khawh i KIA lei anmah hruainak thawng in kuan pawl zong kha hi kan cawk khawh zeimawzat kan cawk khawh kuanpi pawl zong kuanpi ti ti bom pawl mu bom pawl khi kan cawk khawh tiin kan kan khong hna i committee pakhat felfai tein kan ngei ciami si nai kha ting thong thum kan kan ngah mi pin lawng ah online aa tel bak lo online pia khan hman aa tel lo mah kha kuan le kan cawk kan cawk dih cang khua pawl nih khuami pawl nih sibbi shong na buin mu sibbi shong na buin a kan pek sibbi shong na buin a kan pek an ui lo an ai lo hipin ummi pawl hi zeiruangah anmah an inmi le turu khan sara turu ti le zeitluk in a har timi khi an huat tuk cang mah bantuk in mah kan nih zong muwara kan tuah le ali mi si kan tuah le kuan pawl kan cawk i hechet tiah kan doh kan kham tu hi nai khi zian le kuan meithal cu kan long lo kuan pawl le bom pawl kha le an ruak pawl kha kan ngah uico pawl mu an rak kan nor mi taya kung an rak kan nor mi bak kan kham khawh tu tiang an kham ri ko ralram ah zat thum zat hnih leng si cang mah kan KKG zong an i tel KKG zong Pu Pawng Sisin i a phuah committee an i tel khawh rih lo na tein mah kan budget chung i kan cawkmi vialte cu an hman khawh dih ti muwara kan nei kan nih a dohmi paohpaoh phe kan hman khawh dihmi si tiin khan kan tuakmi e kanmah e muwara kan tuahmi si le an hman khawh dih ko e CNDF zong a va siseh a dang zei CDF pawl zong va siseh law mah ah khan an hman khawh dih kha mas natein khan ral doh tikah cun byuha pakhat byuha he ral kan doh tikah sayamya ta ti sayamya timbo piat ti kha um i pakhat lawng nih kut kei pakhat tong one comment tang ah khan um lawng ah khan ral cu kan doh kho tikah khi a bik din cun atu nai kan chimmi siti da kut kei ummi dua tang ah cun kan kal khawh cu a ṭha cu ti mah khan kan kal ko tu tiang zong kan kal ko a kan thiam e kan ni cu KKG se kan ni cu vokok se ti kha se lon an kal ko a herh ning in kan kal rih ko lung kan rual tuk ko kan tampi lo mah te lawng kha si ko mah te nih khan. tu khi kan doh ko. Atu hi khuami pawl nih Kali Ṭawngpan khuami khua zeimawzat nih Kapani lei zong in khan atu khi ralhrang khi an rak nawr tikah mah hin an kham khawh ding ah khan budget zeizat dah an in pek hna lai ti bak kha an rak ti mu. A thap bak in an thap ko ti. Thap thap kan ti cu mu si lo maw Pu Van thap kan ti mi si lo mei. Hi sit cawng nan kham khawh ahcun zeizat dah nan herh lai. Hi kham khawhnak ah. Zeizat dah nan herh lai ti le. Asi kanmah le den kan ti mi cu kan kham khawh lai ti zaza kan ti ngam lo kan ti. Kan in hal hna si lo mu. Nan a herh ruangah nan pek lai nan ti mi si le kan i lawm tuk. Ral ti cu ti awk ṭha lo cu mu. E, kan i timhmi nak in tampi kha va si kho le. A si khawh chung cu kan kham lai. Mah ca khan rak ruat ko ti kha kan biachah si. Tikah kanmah mipin minung pawl le kanmah mipin yepo pawl hi kan sining cu makha si ko. Se makha ka chim khawh tuk siseh. Siseh ṭha tuk. Nan mi kan mipi pawl i thinlung put hrim kha uar a um tuk ti. Nanmah ralkap pawl tluk bakin an thinlung kha raldohnak ah khan an pek ve tinak si cu mu. An i siang tinak kha si. Kan i lawm taktak kha tuzan ah rak kan zohtu mizapi tam minung tampi nih nan kan zoh. Alian amah alian lakphak te dinnak zong siseh a pemi zong nan um cucun vakok vakok caah a van thawhmi zong kha nan um i nan siaherh i an zawn ruahnak an nih hi tlawmpal te van chim ta ka duh cu a hlan ah CNDF CNO tang i ummi kha an si nan theih kha khan CNO CNDF tang i van um lo khan anmah tein atu Vakok PDF kha an hon dir ṭhan. An hon dir i cucun atu i Chinland Council tangah khan an hon lut i CNF CNA he pehtlaihnak ṭha tein a hon neimi kha an si. I kha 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 mizapi a thei fiang lo kan um sual ah cute cu a herh tukmi a si lo nain theih a duhmi le a thei fiang lomi nan um sual ah van chim ta kha ka duh ko ka van chim ta i a sia herhmi ti nan um si ahcun vakok ca zong kut sam khawh si caan rem hi kan zoh hmailei a herh kan ti si atu i Kalaymyo operation ca zong siseh anmah vakok ca zong ah siseh caan hi kan neih rih lo ca hin program kan suai kho lo i hmailei ah a herh a si ahcun a herh ning in an cawlcangh ning hna zoh in ral a do deuh paoh le a dih heu deuh paoh hi mi zei paoh hi dirhkamh an hau ve. I cucaah cun kha bantuk tete zong a lei ah caan rem zong kha serpiak khawh zong kan i zuam te hna lai. Kalaymyo zong cu Kalaymyo dirhmun in khan van zoh kha a hau caah khan sehlok kutsamh mi tete nan um si ahcun kutsamh khawh si. Hi hi bawmh an tlak taktak Vakok hi bawmtu nei lomi ramleng ah supporter team a nei ve lo bakmi dirhkamtu nei ve lo bakmi zong kha an si tikah khan hei tu bantuk tete ca nih an mui te hon langh caan ah hin Vakok ca zong ah khan a siaherhmi tete nih kutsamh khawh si i an zawn hi ruah awk an tlak ti zong kha ka van nolh ta rihmi kha siseh law Pu Thawng nangmah lei kap ah te hal ding dang na siaherhmi a um si ahcun caan van la ṭhan ta rih law. Si. A lian he bureau he nuam le ani he vei ah Vaurawng zong nih kan uar ngaimi si. A lian he kan hawikom kan naute sin kan hawikom ah kan i chiah le hika hin pakhatnak ah vei ah update te ka van tuah ta lai. Tial Hnin Thang 50 Alian Tial Hnin Thang nih dollar 50 laksawng van i chuah nangmah pumpak ca mu. Ma cun Sang Lian Thu Thangzang dollar 100 si i Vakok Vakok tlangau caah ti si le Vakok caah ti kha si. Cun Salai Cung dollar 50 Vakok caah ti si. Mah kha kha tu tiang a van lutmi dollar 200 si. Lawm a um taktak kut in peng ta hna usih. Peng si hi. Tuk kan lawm tuk. Si. Ottawa i Darte nuak Darte le Vaurawng kan nu kan ti ko lai cu Darte le ka utawk te nih dollar 50 va ve Vakok ca an van ti le cu update ka van tuah ve tu bak kha caan van ka kuat le hi lawm taktak. Kan lawm tuk kan lawm tuk. Hi bantukin hawi kan sawmmi tete hna laksawng nan van chuah hna hin a chuahtu nakin kanmah vaurawng phu hi kan i lawm deuh. Kan hmai rak hal ngai. Hi khin rak se kan kan nih zong hi kan i nuam tuk. Cun le nan chuahmi hna zong kha an rak na lawm chinchin ve. Hika ah kut a van sammi te nan cungah kan lawm tuk ti te kha ka van note ta duh. Pakhat tuan deuh ah khan ka van hrelh ta mi te ka van van kir ṭhan ta ka van duhmi a lian pakhat si. Zeilo ah atu i uh, vei atu nai kale kho lai nan ti mu kha ka van palh sual ahcun mu kei ka fiang lo le khi ka hrawng hrang ka te. Ka ka i te ka tu ko. Oh, kale te ka tu i mi zei zeimawzat minung nan va chanh khawh hna tikah zeimawzat kha nan chanh manh hna lo tinak maw si maw? Zeitindah a um tu ning si maw kha an zate nan chanh manh hna lo bia maw si maw? Zeitindah si timi te kha ka van fiang deuh lo ee. Mah kha van pe awk ṭha el maw? Hmm. Si. Oh, zeimawzat cu an tang ko. Zeiruang ah si cun anmah an umnak hmun i tikatu a win wine khi kau tuk ve tikah Kanmah lei nih kan lut khawhnak tiang i minung lawng kha khi kan chuahpi kho ve mu. Kan chuahpi kho ve mi kha si. A tangmi zong an um. A tangmi zong cu a dang ah an ṭhial lai cu sakasa pawl nih. Mah kha zei ruang ah dah ka chim ti ahcun i kan chim lo zong ah an theih ciami si. Sakasa pawl nih mu an theih cangmi si. Kanmah nih kan chuahpi hna, kanmah nih kan chuah hna, kan lak hna timi khi Sakasa nih tanainggan lung an theih cangmi si. Makhat ti cu lungchung i a thinphan awk kha i thinphan rem lo deuh kha si lo. I thinphan deuh cu thinphan ding cu sinan i an theih ciami si ti duhnak mu. Mah ca khan mipi zong cu rem lo zei ruangah dah mah kha chim ti kha a um lai le theih ciami si mah kha pawl cu tikah an thinhung ngaimi kha si. E a cheu cu anmah nih an anmah nih khi an lak an lak an ti lai cu te anmah nih an chuahpi hna tikah tu cu a kau tuk le e a minung zapi si lo mah kha. Um si ka pu ka lo. Hello, hello. Min thiang van thiang ngai. Moi nangmah kha van kal ko rih law te kha ka van fiang deuh lo la ka van hal ta duak mi si. Okay, se alian atu ah pakhat te van in hal ta ka duh mi cu tahan Kalaymyo Kalaymyo cu minung a tingting in tingthum tingli khuasaknak hmunhma pi si Kalaymyo area pi cu. E a hme tuaimi kha si lo a ngan bakmi kha si. E kanmah cio zong hi tu bantukin Kale ka baw hrawnghrang i khuasa ciomi kha kan hon si tikah hmun rawn kha si atu in tuan in hon chimmi ṭatku kha fawi tukin ralhrang nih an hman khawh an na timi kha a dik bakmi kha si maw tang zong krong zong in duh poh in motorcycle le motor khoi ka po a zei ti po leikuang chung zong a kal kho cho le zei bantuk lam vai kham hmanh khan ṭatku cha khan cun a fawi ngai ngai mi kha a si. Thil harsa ngai ngai salai ti kha cu na van kan chimh mi chung zong khan kan van i fiang chin lengmang le atu Kalaymyo khuapi taktak dirhmun atu ralzaam kan ti lai cu te nangmah na ruahnak sawsawh kha si refugee hetchet tiah kan mipi a zaammi a bik in Laimi an zaam Kawl an zaam lo ti kan van theih ning ahcun Kawl an zaam lo Tahan hrawng dirhmun zoh tikah Tahan hrawng hrang hi a zaam tam cemmi an si. Khi cauhtuk pin lei vei lei lo zong khi Tidim lei vei lei zong khi an zaam tuk lo. A zaam bikmi hi kanmah Hakha Thantlang le Mizo cheukhat le Falam cheukhat ti bantuk te lawng a si. I atu zong zaam aa tim cuahmah mi kha an tampi i aho paoh siap kha kan duh ciomi kha si ko. I asinain Kawl pawl khi zaam an i tim bak lo dirhmun kan si an zaam lo. Kha dirhmun ka si tikah atu bantukin mipi leikap kong ah teh na siherhmi hi ti deuh hi ti deuh timi nangmah nih chim khawhmi a ṭha deuh men lai tiah zeihmanh kha cu bak kha bak ti kha chim awk a ṭhat lai lo caah kan ralrin van pek deuhnak cheukhat cu har la sau tuk in tar le mizaw neimi zong kha zaam hna an i timh tikah khan an harsa taktak le kha bantuk zawn tete ah khan ruahnak na chuah khawhmi um ve hnga maw a ṭha deuh men lai tiah na ruahmi? Hmm, si, makhat cu anmah anmah nawl deuh kha a si ko le kanmah lei nih cun kanmah kan theih kan hngalhmi kan chungkhat pawl siseh kanmah kan rual khi kan hawikom hna siseh i zeihmanh ka chimh hna lo ka cu. An chuah u law chuah hlah u law ti kha a chimh hna lo. Zei ruangah si ahcun an chuah zongah anmah tein an paw kha an i cawm lai cu kan cawm kho lo. An paw an an i cawm lai tikah khi pawcawm ding khi atu hi ol bak lo Kawlram ahcun. Ol lo, ol lo. A ol bak lo le tangka kawl ding khi a fawi bak lo. Mah tikah i ei le din khi an har deuh tikah siseh, sii-ai pawl khi cawk ding an ngei lo ah siseh, kanmah cungah khan an tla sual lai. Kanmah kan rual, kanmah kan hawikom pawl hmanh cu te ka chim hna lo. Hi mah kha cu anmah tein khan a, mah kha cu hi kan zaam lai. Zaam ti cu nikhua zoh i zaam khi cu a ṭha ko. Tangka neih ahcun Sepnak ahcun um cu a ṭha bik si ko i ti. Na law seh Chin ahcun um ngah rih ko lai. Siseh lo ma. Dik a dik. Sela sela ka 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 a hau po mah kha kan mah cio hmanh hi chungkhat taktak zong kha kan chim ve cio hna lo. Cutin khatin siseh ti kha asinain kan ruahnak atu bantukin ah rianrang tuk i zaam ding hna cu si rih hnga maw hei ti bantuk hna kha cu keimah zong nih hin ka chimh ve tawnmi hna kha si. Rianrang tuk ṭih le phang tuk rumro i hnawhhnam tuk rumro i a si khawh lo rumro bu te hna i va tenh ding kha cu a si rih hnga mi maw ti kha keimah dirhmun in cun ka chimh deuhmi hna khan si ve. I khan tuk zawn tete kha cu ahohmanh kha cutin kha tin seh ti kha kan chimh ngammi kha salam. Siseh cuti a si si ahcun ah biadang deuh kan hal lai. I Chinram atu Kale Kale Kabaw hrawnghrang i ralkap nan dirhmun cu uar nan um. Nanmah te kha uan comment nan i ser le KIA ralbawi nih an in comment khawh hnak le hna le an in hruai hna le cue khai ti um bak lo. I phuai tampi kha hmun khat ah ral nan do peng ko le atu i biuha budget hmanh cu one budget in nan kal tinak si cu ti. I sicawng budget kha one budget si cang cu ti. Kuan nan cawkmi nan hrawm dih cu. Cucun keimah lawng nih ka theimi sicawng nan chuah chung i ei le din vialte mun ma training nan tuahnak ei le din vialte zong kha budget pakhat lawng te khan nan kal kha ka thei. Uar um taktak cu mu ka kha one budget si atu biuha khan. Ral nan tuk lo lawng lawng khan nan mah cio khan nan dir i ral nan tuk poah ah khan cun budget nan i hrawm tinak si. I nan kal ning kha ṭha tuk. One comment lawng kha si loin khan a budget hrim zong ah khan meithal kuan tiang kha hmun khat ah nan i hrawm khawhmi kha aho nih va si zung ciammam zong kha um lo cu mu meeting va tuah i council va dirh a zeihmanh zong kha um lo nain nanmah tein fawi tein a ti sei bak in nan i fun ko cu ti nan i tong ko cu hmun khat ah nan ṭuan ṭi khawh ko cu zeihmanh i el meeting va ṭhut le min sign va ṭhut zong hau lo cu ti ti paper zong nan tuah lo cu ka theih cu nain a zeihmanh ka si lo le kha tu khan hmun khat ah rian nan ṭuan kho bak ko le kha zawn te cu upat nan tlak bak le kan nih Chin ram ah hin a phun phun policy kan chiah le an kan tuah ee kan i sawm lengmang zong ah nihin ni tiang kan buai cemmi cu hmun khat i vai ah rian kuan va hrawm cu um ko seh comment hman kha kan i harh rih caah kha bantuk zawn tete zong ah nan kan tei ngaingai nan kan tei rawn lei nih nan kan kan tei banak tete kha hon lang pah ko seh la a poi ah ka chia lem lo nan kan tei i atu Chin ram ah teh mah lam ah i tlerhkhonhnak tete ti tik i tlerhkhonhnak ti tikah i kahdohnak cucun Chin ram i Chinland Council a hon dir i Chinland Council ah a um kal ning le nangmah nih na hmuh ning le khatlei khatlei na hmuh ning zongah zeitindah na hon hmuh ning a caan lakkar chungah na ruahnak hna a thlengmi um maw tungtat na tuah ve mi Chinram politic maw um kal dan cun si a kal dan cu cu pahnih na ruahnak le kan chim ve hnik la le lo ha. Eh si tampi chim lo a ṭha lai ma khat cu sile Na ṭih pah ve la ma tu hi tampi chim. Tu Matupi zong cu Matupi zong cu i nih i ralkap pawl nih tlawmpal cu chingchong mu an nei ti kha ka hawi nih khan a ka chimh le. A dik ko. Ni kha. Mah hi kan Laimi hi lungrual hau tinak hi lungrual hi zeidah si ti ke na ka hal bal le. A hram kannih cu atu pupong sisin hi kan tuah khawhmi zong cu kan van ruah tikah hriam kan rak tlai ka ana sin kan rak doh lai timi kan rak thok ka ni le ruahnak khi kan rak i lo kan rak lak ṭhan i ka lak ṭhan mu mah lio i hriam kan rak kan mah yi chit kha i a hnu tikah cun kan van kan va fim ahcun kan va fim sual ahcun a ti mi nih a myai puan tuah i no phundang mu mah lio i kan ruahnak pawl hi atu ahcun zeidah ah kan i ruahmi le zeidah kan lawhmi si timi kha i makha kan i ruah ahcun i tampi cu thil cu a thleng ko lai ti ka ruah ko. Mah te lawng kha ka chim khawhmi si a dang ka ti cu an fim tuk le mu an fim an fim tuk i kan pu le fim tuk tikah anmah ruahnak kha a si ve. I kanmah nih cun kan phan khawh lo an ruahnak hi kan phan khawh lo tikah i thil ṭha cu an tuah dih cio ko i mu thil thil ṭha cu chuah te ko lai ti cu ruahchannak kan ngei ko. Um. Si. A dang cu ka thei lo. Si ka pu. Si si a ṭha ngai ko aw si na van nangmah pumpak na ruahmi kha cu um ve ko lai nain na hon chim a leng lang i chim zong kha cu a va ṭha ve. Si ralkap kan si le mu political lei kha ti cu tampi kha ruah len awk zong a si a si lo kan nih cu kan ruat lo ti zong kha a si lo le mu kan ruat ko. Thil ṭha chuah te ko lai. Pathian nih mah ti sawsawh cu ka kan zoh sawsawh lai lo i thlacam kha biapi ko. Kannih zumtu caah cun thla kan cam peng la le ti hi thla kan cam cuahmah ko. Sihdan an kal chinchin ah nauhṭan in thla kan cam khi kan herh chinchin ti kha hi kan i ruah peng kha a hau. Okay. Ral tei doh ding kan tam chinchin lai i ralram kalnak khi a caan khi kan tam chinchin ah thlacamnak caan le Pathian he pehtlaih bawmh hal khi hi zong khi a let din khan a yi ci ngai a yi ci mi timi kha chim kan duh ko ve cu. Mm -mm. Siseh kan i lawm. Ah, a fimmi lawngte nih khua an ruat ko le maw? Nangmah na ti na cha in an fim tuk ko hna la na ti le. Si fim tuk an fim tuk ko hna la. Ah, kan miphun taktak dirhmun kong a ruat khomi lawngte khan si ko i te khan van i chan ngam ko hna usih law maw? Van i bochan ngam ko hna usih. Pakhat te ka van ten ta lam pu moi. Van i ten pu thong van i ten van i ten. Ah, si keimah tunai alian na van chimmi te kha ka theihmi si lo van chim awk ṭhat ṭhat lo ka fiang lo ṭhat lo cu van lan tak te. Vei nih AA lei nih Matupi Liuha kha an chingchoh ti bantuk na van chim rua ka ti le kha mi hmaan si lo a dang ka van peh te la. Si, nizan kha a ka hal le. Oh, nizan ka hal le tiah a ka a ka chimh le mising caan khan ah i nih ama kha mute ting ding kha a ka chimh le ani kha Victoria camp lei ah a rak tlawng rua. Kan nau le pawl nih khan mah kha i pawl nih khan ting ding pungsan kha a chim tikah a ka thinphang ngai e ti mah kha zong kha tlung a hau lai e ti kha a ti le mah te kha ka van tenh mi kha si ko a si le si lo ka ti cu e Matupi lei ummi CNA pawl siseh kan ralkap pawl nih an theih ko lai. Mah te kha ti duh cu an thinphang ngai i midang tu nih an rak lak. Kannih nih cun tayin pakhat hmanh kan lak rih lo tikah a kan nek tuk sual lai ti kha. Oh, vei ah anmah kong khi tampi kan chim duh tuk lo le te. Anmah nih cun Palewa တစ်ခုထဲမကြည့်နဲ့ ချင်းပြည်နယ်ကိုအရင် ralhrang pawl kha tei hna u ti kha si ko kha teh. Tei hmasa hna u ti kha an chim duh deuhmi kha si ko kha teh. Kha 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 an kan ti hnawhmi si le kha kong cu khan van kal dah ning law van kir ṭhan ta ning ka ka biahalnak kha ka van philh lengmang le. Vei ah Kalaymyo area khan chikhat te van kir than ta ka van duh le Pu Mawi zong kha ka van attend nak si. Kalaymyo area khi Kalaymyo lak khawhnak ding ah khin atu PDF hei te ko si te kanmah mipi ralkap mu mipi ralkap khi kan thazaang a tlawm deuh ruangah maw si maw a si lo si le nan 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 chim lengmang bang in duh ning in thazaang tampi nan ngei ko bu i hriam duh ning kan i tlaih khawh deuh lo ruang deuh khi si cu theih ṭha si ko ro dah ka ti chim ṭha si ko ro dah tiah ka ruah i mu te kha ka van na hal philh ta. Oh si. Mah kha tu cu kan chim lengmang mi bang khan Mahabyuha in kan kal herh tikah Mahabyuha chungah khan Mahabyuha chungah khan pinsin ding khi tampi um. Mahabyuha chungah khan pinsin ding khi China pi ne in khan rian kha kal hau. Chinpi ne lawng khan kal ahcun a har deuh la. Sagaing te lawng khi kal ahcun har deuh la le Mahabyuha Pyinma တနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ siseh siloah Namakha tang i tat te remlo pawl nemi taingpi ne pawl siseh ti mah ummi tel cu Mahabyuha kha kan kal herh tikah pinsin hmuh khi a tampi um ve. Ralkap bu pakhat pi doh ding ahcun pinsin hmuh tam ngai khi a hau ve. Mahabyuha caca anmah phoih simi khatu cu kanmah lei zong nih Mahabyuha caca doh ding kha kan herh tikah ralkap a tlawm i a tam e ti zong kha cu a si ko. Kan i timh cuahmah mi kha si le khi sana ဆော်လို့တော့မရဘူး timi khi te အတစ်နဲ့ လောင်းကြီးထက်ရရင်ပြီးတော့ ရဲဘော် pawl an rak pesatmi a si tikah တချီထဲဝုန်းဖို့နောက်နောက်ခြေလှမ်းအများကြီးဆုတ်ထားရတယ်ဒီခါဒီလိုမျိုး tampi kha ပြင်ဆင်မှုခါ kan tuah rih ko kan tuah cuahmah ko natin a can a rau deuhdeuh kan molh deuhdeuh le kan i thek deuhdeuh si cun kan tei kho lai lo kan tei sual lai lo timi ti ti cu ka ka phang tuk keimah pumpak in mah ca khan zeitindah kan i fonh lo zongah si i ah siseh dangdang ah siseh kan i fonh khawh lai ti kha Mahabyuha tangah kan i fonh khawh lai ti kha i kan i ruah hau ko ralbawi pawl kanmah kan ral bawi ngan ngan pawl khi hi kan i tim cuahmah ko tu zong he mah ruangah khan kan kan tei rih lo kan nih cu Kalaymyo kha kan zoh le Mahabyuha pawl pawl i kei le sisin i an tuahmi pawl hi Kalaymyo hi ရောင်ပြ zong kha si kho men le law siam Tamu zong khi ရောင်ပြ si kho men nan Tamu zong ting kho men mi si hera Kalay zong ting kho men mi si ko ka te chu sisin ye ko ke ye sisin ye view ha pawl kha si si makan rak suai chuam chuama ko zeitluk ral an thong tuk ve tikah kanmah lei nih timhtuahnak tampi kan ngei lawng ah khan kan tei te ko kan tei te ko lai si kan i zuam cuahmah ko ko mah kha ka chim kho kho mi si ka pu. Kai lo kai lo kai lo kai lo si Pu Mawi ka van ten na bia ka van ten duak vaya Ten ten ri cha tu khi ah ka van ten lo la sia cun Oh van ten ri van pe van pe ri ning lo alian Van peh ta ning, atu na van chimmi te kan hal te la ka timi bia si raldohnak he aa pehtlaimi lawngte kha van si caah atu hi uh, khua tampi uh, kan ralbawi le pawl nih nan ruahmi kha um ve lai. Cun kan ral dohnak hi kum thum van kal cang caw kum thum ka van kal cang i Kalaymyo in kanmah lei Chinram lei kan ti ko lai ti hawinak ka dangdang te zong cu teinak zeimawzat cu hmuh si. Teinak pical taktak tu cu Sianhmeuh le Zakhain ram ah si. Le an hi PDF mipi ralkap a dang hmunhma hi teinak te kha tampi um ve ko nain a pical pipi in tei khawhmi an um hna lo. Le ka van in hal duhmi cu hi tikah kanmah Chin miphun lila hmanh hi vei ah duhsah duhsah tein thazaang hi a zor iahmah mi ko khi kan lo cang. Khi ti phun kan um tikah hi pinah sau tuk kan roh si si ahcun hi Min Aung Hlaing kan tei khawh lo si si ahcun kan ral dohnak hi zeidah kan lo kho cun anmah lei zong kha pinsin hmuh cu an an tim cuahmah lengmang ve cu mu an thazaang chepnak ding le tin dah kan ṭhawn deuh khawh la ti kha an i tim lengmang ve. Hihi teh nangmah nih na hmuh ning te hi zawn hi ah zei khom si ah hi tiang hi tiang kal hin cun ai hliah ko lai. Tahchunhnak ah hi hnu kum khat maw kum hnih maw kum thum maw hi hrawng ah hin cun kan tik kho ko hnga lo maw hei ti bantuk nangmah na zumh ning te nai ruahchan ning te kha mipi theih ding ah van kan ruah ta ve law ti kha ka van duh mi si. Kan hal te la hnu deuh ah kan ti nan ka van hal law ta. Hmm. Si ko. An kannih hi Sik lungrual timi cu chim lengmang ko sehlaw lung kan i rual rih lo. Kan i rual te ko lai ruahchannak cu kan nei. Hi kan Laimi hi a bik in kan ral ral kan ral kan chia lo. Kan ral ṭha tuk ti kha pakhat cu theih ding si. Natein khan hi nipinya le nipinya le sayi byuha sayi byuha nipinya pawl te pinyayat pawl kha mi thiamthiam bawino tamtam thiamthiam pawl kha le ral lei ah siseh ukchuk i lei ah siseh a thiammi kan herh ko tinak kha a lang ko cu mu. I a lang i siyung i a lut kho ngaingai mi the board ha ci siyung i a lut kho ngaingai mi zong kan herh kan herh a um lo kan ti lo i a um ahcun kan siyung cang lai cu mu. Mah kha nipinya pawl kha kan kan herh. Ral hi kan ṭih si ahcun ral hi tei kan duh si ahcun ṭih pah khi kan hau. I ngamh len awk kha si lo. Kan ngam tuk. Kei cu ka ṭhawng tuk, ka balah pi hi a ngan tuk ning hi ka zoh hmanh ka ka sik tet te na hi a ṭhawng tuk i ti ral va neih va teinak khi si lo. Ral tei duh ahcun kan ṭih pah hau. Mah ah khan pinsin hmu kan nei lai. Zeitindah mah kan ral hi kan tei khawh lai le zeitin thazaang chuah hau lo bakin zei biu hai dah kan chuan khawh lai ti pinya yat pawl khi ramdang zong ah siseh ramchung zong ah siseh kan thlah khawh cun kan cawn khawh cun a ṭha. Midang ongminak ral hi yin hi hmuh le pisa hmuh a caan siseh a tangka siseh zei paoh hi pisat lo in zeihmanh a ngah lo. Mah tikah mifim tampi zong zeitluk dah kan thlah hna. Ral hi tei tei duh tei duh sawsawh lawng maw kan tei kan duh ṭihnak tal zuam duhnak i chuah ding i ṭihnak tal kan nei lo ahcun a poi ko lai. Atu Greek siseh ti atu cu an hme te ko cu mu. Rome Yoma Empire timi a rak ngan tuk kha. An tha le zang an thong tuk nin dying hlua pawl an mah. Barakat zalan hman um cu mu an thong tuk. Nan tu cu an hme te cu mu an hme te. Ral an that lo si lo ral an thong tuk an tha tuk an ngamh tuk ning hmanh. Nan a caan a van sau tikah a pawngkam pawl nih zeitindah kan doh khawh lai kan tei lai an ṭih tuknak ah khan nipinya pawl khi zian le kuan le meithal pawl sernak pawl khi an rak pinya pawl an rak thiam viar an tei kho ti lo an tei kho ti lo tu cu a bi te tang cang cu mu ti duhnak cu ral tei an duh ruangah Rome Yoma Empire an duh ruangah zeitluk dah an rak pisa an rak zuam len ve na ral tei duh ahcun kannih cu hlan ahcun Chinram cu nan ralchiat rung a poi Laitlang ah nan um cu ti kha ka rak theih bal ko ka rak theih bal a hau nih si maw a chimh bal le hi ral kan chiat si lo ral kan ṭhat tuk ruangah Laitlang tiang kan phan si Ral a chiatmi nih zeitindah Laimi kan tei khawh lai timi hi an ruah tuk. A kan hlen duh tuk hi. Hlen a kan duh tuk le hlen a fawi tukmi maw kan si sual lai Laimi hi ti kha kan i ruah peng ahcun a ṭha. Mah caah khan mi hlen khawh lo ding in khan i mi fimfim kan herh ko, kan upa, kanmah mi fimfim pawl khi kan herh ngai. An ca khan ral tei ding kan duh ahcun ṭihnak te khi kan nei hau. A ka ṭhawng tuk ti kan ti cu kan i chuah sual sual lai timi kha ka chim duhmi si. A dang cu tampi cu chim khawh lo ka lawm. Eh, hello, hello, hello tuk, hello tuk. Ha, Pumoi, hello. Mama caan ma si lo. Siseh, pathawng pathawng ka lawm. Alian zong ka lawm. Rian ka van ṭuan pah lengmang le. Eh. Tuzaan ah a rak kan zohtu mizapi tlawmpal te kan mi dam lo pawl kong he pehtlai in update tuah ka van in duhmi hna te a um i tu lio hi kan mizaw hi kan mi dam lo hi an karh taktak an karh taktak i Vaurawng hi Pathian nih thlaw a chuah i mizapi nan kut samhmi thawng hin kan hmunhma hi a kau chin lengmang. Chin pine Chinram chung i CDF le CNA a simi paohpaoh CNDF zong si hna seh mi ralkap hriam a tlaimi paohpaoh hliam tuar i kutke bul le hnachet le mitcaw ti ko usih law cun harsa deuhmi operation paohpaoh hi nihin ni tiang ah ṭuanvo kan lak dihmi an si i minung zareng lo an si cang. Minung zareng lo si atu hi zeidah patak tein kan hon cawlcangh ṭhan rih kan ti si ahcun Makuai Tain, Sikain Tain, PDF pawl vialte Khanṭhi PDF khi hriamtlai pohpoh ti ko usih law lamnai pohpoh an hong kan fuk dih. An ra dih. Kha vialte kha nannih cu kan in zohkhenh kho hna lo ti kha ti awk an ṭha lo. Kan in bawm kho hna lo ti awk kha ti awk an ṭha lo. Nan kan bawmh lo, nan kan zohkhenh lo ahcun a zeiti hmanh in si awk kan i zohkhenh kho bak lo an ti tikah cun aho an si paoh ah khan raldohnak ruangah hliam a tuarmi kutke bul le mitcaw hnachet vialte paohpaoh kha kan sinah an hun phan dih. Le cucaah cun atu zongah tuzan ah tuan ah ka chim cang. Atu lio te hmanh ah hin Aizawl CRCM center pakhat te hmanh ah minung 25 hliamhma pumi an um. Cutluk in cun hliamhma fak a tuarmi hi kan ṭhahnem. Cucaah cun Khrihfabu tete nih hetchet tiah nan kut nan van samh mission department, nubu thlacam bu, Khrihfabu nih nan kut nan van samh nain Khrihfabu nih biatak te i a kan zuan hnawhmi hi za panga hmanh nan si lo ti awk khing khi si rih. Le cucaah cun biatak deuh tein hi kan rianṭuannak ah hin a tuah crusade zarhfa tein tuahpiak an si. Khrihfabu tete zong nih crusade tuahnak zongah chaw le va nan van pekmi tete zong a um. I crusade hetchat te tuah an si i Buddhist Pathian a bia lomi tampi an um. Kha vialte kha Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga ding ca zongah tiin program kha suai si i hetchet tiah taksa hliam tuarmi thop lawng si loin thlarau lei hliam an tuarnak zong an dam khawh nakhnga ding caah khakha tuah chih a si. Cucaah cun hihi Khrihfabu vialte nih nan rian a si. Thlacam bu vialte nih nan rian a si. Mission vialte nih nan rian a si. I nubu vialte nan rian a si. Hika hmunhma zawn ah hin biaknak lei bu paohpaoh kan i tel kha a biapi taktak. Kenkip lo in thazaang nan van chuah le minung hi vialte zohkhenhnak a um khawhmi hi vawleicung tuanbia hmanh ah ṭial tlak a si ve te lai. Kan dothlennak a dih tikah cun atu bantukin raldohnak hliam tuarmi hna mipi nih hi ti kan i zohkhenh timi hi khuaruahhar taktak a si. Hi cucaah cun nan tha chia lo tein midam lo caah kut rak kan samhpiak u. Bawipa nih caan rem a kan pek si ahcun a ra laimi hmai zerh thlakhat ah zerhkhat paoh hi dam lomi hna thlopnak caah tlang kan au lai. Thlakhat ah zerhkhat paoh tlang kan au lai le cu chungah cun thlakhat ah 50 20 fanghra ti bantuk te tal kha mipi nih telpi khawh rak kan zuam u. Mission rianṭuannak ah mi harsa a dam lomi hna bawmhnak mi zazohnak ah thlakhat ah zeizat dah nang naa tel khawh lai ti kha atu zan ah hin cute cu a ra laimi Bawipa nih caan ṭha kan pek caan rem kan hmuh ahcun hmaizarh chung khi kan mizaw hna zohkhenhnak caah tlang kan au lai. Atu in cun thlakhat ah zerhkhat paoh midam lo zohkhenhnak caah tlang kan au cang lai caah khan thlakhat ah voikhat te midam lo ca kut samh dingin timhtuahnak rak neih cia dingin hika hmunhma in thawng ka van in thanh hna. Asiahcun biahal ding tete hi hika tampi kan i hal cang i lian kan i lawm taktak. Tuzaan ah nangmah na dirhmun in update tuah ding kan nei ma Pu Thawng? Pu Thawng update phunphai a um el maw? Ka hmu lo e, nangmah hna nih na hmu el maw? Kan Update. hawi le hin rak thu lo le maw hom han te. Ah, update ka hmu mi um lo he. Van tuah khawh mi tuan deuh i lawng ka si ko rih he. Si. E, cucun pakhat te hi ka ah raldoh lio cuahmah a si tikah mipi nih harsatnak an tonnak fak khun in an tonnak ralhrang nih bom an thlak i inn le lo a kaang i minung an thihnak a khua ning pipi in a ciamnak ti bantuk hmunhma tete kha hechet tiah mizapi kut nan rak samhmi tete zong kha hika hmunhma in Vaurawng tlang kan rak au tawn lengmang mi kha si. Kha bantuk tete zong kha mizapi nih Pathian rianṭuan ruah in i ruah in thazaang rak chuah ding kha zeitik hmanh ah nan thanau hlah seh ti kha van in forhfial hna ka duh ko. Atu cu aa a donghnak ah nangmah nih na siaherhmi chimnak caan siseh law cucun nangmah nih donghnak thla na kan campiak lai i tuzaan kan caan hmannak kan donghter lai. Hmm. Si, ka ka lawm. Bantuk in caan ṭha kan pek cu kan Pathian sinah ka lawm. Le nan nih sin zong kan i ruang zong khi kan i lawm kan nih hi mino kan si le kan chim kan kan relmi ah palhmi zong tampi um lai. Kan ngaihthiam ko zohtu zapi ten zaangfah kan i nawl hna le kan kal rih ko lai zei khum si zongah hmailei pi tiang cu kan kal rih ko lai zeitluk tiang dah kan kal rih lai timi cu kan thei rih lo tikah kanmah panṭai cu kan i thei ko i kan kal rih ko lai zeipaoh te kan ṭangrual rih ko lai timi kha vun chim fial kan duh. Ka lawm. Mah bel kha siseh ka pu. Siseh kan i lawm. Pu Thawng, a dang na siaherhmi kan chap chim dingmi na duhmi um maw? A um len ti lo ngoi, van siaherhmi um ti lo. Siseh cuti si ahcun tuzaan ah rak kan zohtu mizapi thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. I vaurawng hi thazaang der lei a panhmi ah nan kan ruah lo ding kha kan duh ngaingai. Biatak tein thazaang chuah chin lengmang kan i tim i mizapi zong nih thazaang rak kan chuahpi chin lengmang ko u. Kan miphun dothlennak ah hin a herhnak zawn paoh ah mizapi le vaurawng aa bawm tawnmi kha kan i bawm zungzal hna lai i hetchet tiah herhnak paoh ah zuang kho peng dingin ṭuanvo kan neihmi kha kan ṭuan lai. Aho nih rian phawt a si lo nain kan miphun cu kanmah kan kan miphun kan ram cu kan ram kan miphun rian le kan ram rian cu kan rian a si. Ahohmanh nih rian va phawt a hau lo. Ahohmanh nih rian khinh a hau lo. Ahohmanh nih sawm a hau lo. Kanmah nih kan miphun ca le kan ram ca a ṭha bik ti kan ruahmi kha hechet tiah kan si khawh tawk in kan ṭuan cio dingmi kha kan ṭuanvo a si ti kha a donghnak ah ka van chim duhmi seh law kan ralbawi Alian nih thla a kan campiak lai i tuzaan kan caan kan donghter lai. Okay, thlacam hna usih. Hallelujah Bawipa kan i lawm Bawipa nangmah nih ṭha bikin nihin ni tiang Bawipa dohthlennak ah Bawipa nangmah nih na kan umpi na kan zohkhenh Bawipa zeitik hmanh na kan kaltak lo na thiang thlarau in na kan huhphenh na thi in Bawipa nangmah nih na kan kulh caah nihin ni tiang Bawipa kan kal khawhmi si kanmah ṭhawnnak le kanmah fimnak pakhat hmanh aa tel lo Bawipa mipi zong Bawipa An umnak kip ah nangmah nih thluachuah na pek hna i ram le miphun caah tiin nangmah nih ṭuanvo na pekmi le na thluachuahmi chungin anmah Bawipa ram le miphun caah ti an rak samh cio. An Bawipa an rak Bawipa nangmah nih oh, na umpi hna i Bawipa ram caah rian an ṭuan kho kan i lawm tuk. Hmailei Bawipa kan kar hlan dingmi le kan i timhmi miphun dohthlennak hi zong Bawipa nangmah nih ṭha bik in lam rak kan hruai rih ko. Zeizong vialte hi nangmah na duh ning in si hram ko seh. Nihin Bawipa tuzing caan zong ah nangmah nih Bawipa na kan telpi i hi vau ruangah ṭhut khawhnak le bia ruah khawhnak mipi sinah Bawipa nangmah na kan pekmi cung zong kan i lawm. Bawipa a hram in a lai donghnak tiang zong nangmah nih na kan umpi. Kan i lawm Bawipa kan hmai le kan chan a tang rihmi kan tuahser dingmi vialte Bawipa nangmah na kut chuang kan ap thihnak in tho ṭhantu Fapa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan bu lunglawm bu tein thlaza kan cam ti si Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Mizapi nan dihlak bye bye u. Lawm tuk kha vai u vai u. Bye.